Welcome to the mix, lovelies and friends. And on the mix today, we have Marcia. Now, Marcia is saying that anything that she did, she paid her way through it, meaning that she left Woodland Village, where she used to live before, and she got a new apartment. And she's saying that she paid her way through everything. She didn't ask anyone for anything. She didn't reach out to anyone to help her. She didn't ask her assistant. But she's saying that she went through bullying for 3 long years with this gentleman that is allegedly bullying her. And she's saying that she was collecting evidence, basically, for this gentleman that was bullying her. And it's 3 years, but now it has to stop because that's been too long. She's saying that she don't know what her life has to do with anyone, why everyone would get up and start at her. But she's saying that this will come to an end. So go ahead and catch the video, listen to what Marcia has to say, and comment, like, share, and subscribe to the channel. And as always, lovelies, have yourselves a wonderful day. America this, honey. America this. This ain't Jamaica, honey. This is America. This is America. And member that Marcia Campbell is a U.S. citizen of the United States of America. Protected by the United States of America. Take the exit. With laws, rules, and regulation, discrimination, and bullying. Yes, mi dear. Yes, mi dear. It's the law. Nobody nuh waan mess with law when yuh a come and a discriminate people, putting people in mental health and all kind of thing. Dem the law dem nice fi mi. Nice. Very nice work. Lordy, lordy. Very nice work. Yes, mi dear. 'Cause member seh, yuh know, I am very stressed out, and I went into a mental health, mental and depressed. I am very, very depressed. So even though I'm driving, I'm talking to you now, I am so depressed and stressed out. In 11 miles. And that is what And that is what that bullying man put mi through. Yes, mi dear. Remember, dem talking, yuh know, dem seh mi depressed, and mi mental, and mi bipolar. That's why I love America. I love America. I love, love America. God bless America, land that I love. Where members only dem deh? Where is my members only dem? I just love America. Unu doing a wonderful job. Keep it up. Keep it up. Unu doing a wonderful job. Keep it up. Remember, yuh know, mi have a black passport. I am 50 years old. I have bullying and people a bully mi and a slander mi. No, sir. I tell yuh, throw mi inna fire, but mi never get burn. Throw mi inna fire, but mi never get burn. Da, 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 da. Throw mi inna fire, but mi never get burn. I be heaven and earth shall pass away. 'Cause some people nah learn a lesson at all. Mi never know seh what, mi never know seh Lucifer was showing. Mi never see nothing like a this yet. Where Lucifer shows up mighty and high. Like seh dem nuh have, like seh dem is invincible against the law and rules and regulation of the United States of America. Mi never know, Baba. Mi see my brother a Atlanta, Georgia. And mi nuh see my brother a check up pon mi so. And mi nuh see my brother from England a talk to seh, mi never know. I never, never know, honey child. No, sir. What a way, what a way unu fascinated with my life. Arlene Howard, mi strong like a lion. Touch not what the Lord have anointed and do the prophet no harm. What that person is doing, him is a blessing to me inna my life right now. Mi nah ask yuh. He will become a blessing, not a curse. So mek him gwaan. You are a blessing inna my life right now, not a curse. Lord have his mercy, help mi, Lord. A so Father haffi do, yuh know. Yes, mi dear. Father have to make sure your enemy dem be a blessing to you. Because I remember I tell a story I heard pon social media where, you know, that this lady was asking, praying every day without food and having nothing, and the neighbor never like him a pray to Jesus. So him get upset and carry one bag of grocery come give to the lady. And him seh to the lady, "You can shut up now because your God never come through for you. I am the one who brought the groceries." The lady turn round and seh to him seh, the lady turn to him and seh to him seh, "God will send even your enemy to come and feed you." So in life, when God wants to elevate you, your enemy have to come and do some things. So we are just gonna cut and go through and let God do his work. That's all. A long time mi deh pon yah, yuh know. A long time mi deh pon yah. And me as a single black woman, a try fi get mi likkle business and sell mi likkle two sheets dem and whatever. And mi live in America for so long, my, thank you Jesus, my hand never deh pon a record yet. Mi inna di home care business and nursing field for almost 30 years. I don't have no form a abuse to no patient or nothing. And mi just a try fi live my life as Facebook and YouTube give us our opportunity with our page to come and showcase our talents. And everybody have their own page. Nobody's supposed to be out there fussing inna people life, discriminating or bullying. Nobody. What wrong with me? So why so many persons or one particular person haffi tek set pon mi for 3 years now? We look on videos last night where we were collecting significant evidence. It went back 3 years, people. 3 years, not one, not two, not, it's 3 years. And we screenshot that and have the recording dem. And it is very bad. 3 years of this. 3 years. It's coming to an end one of these days. 3 years I am suffering from that man. Disrespect, ridiculing me and putting me down. Eh? What my life have to do with none of these bloggers out here? I don't have nothing. Mi left Woodland Village and mi get what mi need fi get and mi well, nice and comfortable. And mi don't ask a soul fi nothing. Mi pay my way out. Mi nuh ask a soul fi nothing. Mi drop my partner money and mi get my partner money and mi use my partner money fi get mi a nice place until I get my right place. What that have to do with dem? I am not begging out nobody nothing. I don't reach out to not a soul and beg a body not a thing. You understand? That is number one. Mi pay anywhere mi deh. I rest myself. Mi well comfortable and nice. You understand? And pay my way. You understand? So it come, God always make things come in the right time. That money was to go to pay down pon something fi go Jerusalem or go wherever mi want fi go. It come in at the right time. Mi have mi family dem, mi have mi cousin dem, mi can go anywhere mi want fi go. I choose to have my own a peace and quiet and spend my money. So my money and where I am living, it shouldn't have no business with any one of you on social media. Whether mi live in a hotel, motel or Holiday Inn. Nobody business. That means seh mi is an independent woman and mi can figure mi way out. And mi nice, and mi free, and mi stress free. Mi nuh inna no, mi nuh lack a food, mi nuh lack a shelter, mi nuh lack a clothes, mi lack a boot. All a dem something weh yuh see mi have on a new clothes dem. All a dem weh yuh see weh mi have on a wear a new things dem. Mi nuh lack a nothing. Yuh look inna mi car back right now, yuh see some bag with all two, three pair a shoes. weh mi buy from Burlington the other day. Mi nuh lack a nothing. And my family dem check up on mi and mi quite alright. Mi a 50-year-old. Mi is not a child. Nobody nuh business wid mi. And I'm like, I'm not to no family member. In 2 miles. Never know seh my life. Mi never know seh my life have no concerning to unu. I never hear that yet inna my life. My life have no concern to unu. Mi is a blogger out here. Stay in the right three lanes. From a can of paint. All I come out to do, I give my good personality, open my little cheap and clean store. Mi nuh understand how my life, how my life. As the lovely supporters of other things, I was on my way to pick up unu stuff. And I reach almost half an hour into it. And when mi look, traffic, traffic, it a tek mi 3 hour hard fi reach. And mi just call the guy and tell the guy seh mi nah come until the next day. Traffic, traffic, traffic. Mi not even ate out, mi not even put a Connecticut yet and the time a go up. So by the time mi get to mi destination and mi nuh reach inna New York City yet, yuh must expect. Yuh must expect. So mi just turn back and going back home. So mi going to go down to mi storage and see if mi can get anything sell. And showcase it, because I unu can put it so hard. I go check up on the guy. Stay in the middle lane. Mi have to turn back. Mi have to turn back. It's too much. Mi seh traffic, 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 and it said some flooding thing. Paru, I don't know what it is. And mi reach a Berlin. A Berlin, mi deh a while ago. Just come from Berlin, something, yuh know. Like, mi a half an hour out. Mi a drive back to Hartford, Connecticut, yuh know, right off here. Because it's too much. It's by time the GPS tell mi seh mi a get there, so mi go pick up the blanket dem. So mi start, mi want to apologize for the inconvenience. And Use the left lane. But unu will get it. Unu will get it after Christmas. Because mi can't drive inna that. Back to back, back to back, back to back, and plus, mi want traffic weh a flow. Back to back, back to back, back to back. Use the middle lane. Back, mi ready to go sit up, so that is it. So back to back, back to back. So that's what I was doing. I mean, the first video is there to prove it. Back to back, back to back. Before I cut off of this one. Keep right. Traffic, traffic like crazy. And when I look on the GPS, Use the left lane to mi can't read nothing, yuh know, because there's a lot of glare in the phone. And right now, mi nuh cater what nobody seh. Mi a tell the government the truth. And no matter what unu a talk bout pon social media, unu nah run mi off. 'Cause mi know, mi know, mi know, mi know what is in store for some of these people. Keep left. Then Because mi a tell yuh seh Marcia a go have the last laugh. What dem doing to mi on social media, unu doing mi. Use the right lane to Let me repeat again. I have a black book and I'm 50 years old. That's all mi can seh to unu. That's all. Continue straight. I am 50 years old. I have a black book. And I'm a United citizen of the United States of America. And mi work inna this country all my life from I'm 17 years old and I pay my taxes. And still a pay taxes said way. So, unu can talk when unu want talk. Unu just doing mi a big favor, honey child. That's all it is. Unu doing mi a nice favor. Keep up the good work. Unu doing a wonderful job. Wonderful job. Use the right lane to Keep it up. Keep it up. Unu doing a fabulous job. Because a unu and mi daddy, and mi mama, and mi sister. The last time mi check, mi mama dead too, all of dem dead. Unu doing a wonderful job. Take the exit. At what time is it now? At what time is it now? Shit. Place closed already. Unu doing a wonderful job. I said, throw me in a fire, but mi never get burned. Yuh know seh Jesus know what he's doing. Jesus know what he's doing, yuh know. At the stop sign. Jesus is right on time. Jesus have a way of doing things, yuh know. He's just right on time. Yes, just sit down and relax, Marcia. Yes. Jesus just know fi do things. What, yuh see Jesus? Jesus will twist unu up, yuh know, and twist unu up, and twist unu up. And when unu feel like seh unu win, hey, no sir. When unu feel like seh unu get di victory over Marcia, fi gwaan like unu waan come diss di program. Nuh-uh. I've got the victory. Hallelujah. I got the victory. Hallelujah. Da, da, da. Big up mi family dem. Big up mi family dem. Last night, mi and mi cousin dem went out to celebrate mi birthday. Kalia, mi likkle, she's my cousin and she's also At the light, turn. So we went out to celebrate her birthday. So wish her a happy birthday. So today is her birthday. But true her mother haffi go a work, her mother carry her out. Mi nuh carry.